15 July 2025 nia kona hiche Foothills Naga Coordinating Committee kiti hon eiho jat le nam Kuki Zo chate chunga bandh ana kou pau hi tuni chan gei a hin ni 20 hung val tan. Hiche a mipi hahsatna gentheina ho jouse jong akihe in, ahinla tuni chan gei a chu gal khat neisa ihi jeh uva chu nam khat hina a thil hi aphalam tah a hi hung kiheidoh thei ding ham tina a chu iheng, ikom, isah, ilhanga lamkai ho cheng jong ana kihoupi jingin, amaho khut in jong amahon ajo chan chun pan alauvin. Ahinla tuni chan gei a hi igentheinau, ihahsatnau ho hi suhlham a um thei talou jeh a chu tuni hiche platform mangcha a mipite henga hin lang news media dinga jong le het diuva themkhat lunggel kin phongdoh nom ahi. Chuche ipi ham ti ahile, hiche bandh kibol ho Foothills Naga kiti jongleu alamkai koi ham ti hi in hol sung uva hin akimudoh chu ipi ham iti ahile, adehset a phai a, phaicham a pansatna nei hiche FOCS kiti ho le Federation of Haomi kiti ga minphah dinga alamkai teniu Sapamacha Jadumani toh TH Mani ha, amaho lunggel nasatah in alut in, amaho sum le pai nasatah in alut in, amaho tohgon nasatah in alut in ti kimudoh tah jeh a chu tuni a iphondoh nom u chu ahi ahile, hiche holoi thilbolpa hi eihon jong jochan a chun district administration hihen lang, central government through a governor pa hijongle iboinau ihin hetsah uvin, hiche ho jouse chungchon a tuni chan gei a machalna imacha um talou jeh a chu tuni working committee Kuki CSOs kiti kiloikhom chengse hin lunggel hatna kinei jin, pung 36, 36 hours sunga hi hiche bandh Foothills Naga hon eiho kah a bandh abol pau hi, hiche a mopo chengse hin hiche bandh hi aladohna ahin neilou uva ahile, eiho jong nam khat hina a working committee Kuki CSOs ten jingkah pung 7, tarik 8 August 2025 ni a kona hi economic blockade iphondoh ahitai. Hiche blockade chelhahna ding mun chu hile, hilai Asian Highway, National Highway 2 sung hi ahin, hiche a blockade um hi eihon tutua idei pen u, eiho chunga bandh kibolpa hung kilahdoh tokah sea chu eihon jong hiche blockade iche jompi diu ahi ti chu iphongdoh nom uvin ahi. Hiche bandh kibolna a kona hahsat boina hung sohdoh um ahijongle, district administration hihen lang, chuteng le iminphah te ho, FOCS hihen lang, Federation of Haomi, amahon mo kipoh diu ahin, mipiten ihet diuva ingeh nom u chu ahile, bandh ibol sung hihen lang, bandh kichai tokah sea lamkai ho thusei lasah itosot jing uva, phatea kithopi diuvin mipite hengin jong taona kinei jin ahi.